panjai kitai. Ya, kitai betemu baru ka sekali tu bala mayuh ba RRPK tu kalai kita nya deka ninga ka cherita Empulu tu ujung agi. Kitai diatu berengkah ari tusun ti ke 142. Lansam benung ba bilik mensan nganjung ngepan tauka kereban kereka dikena iya maya ke nikah enggau Empulu takah dua hari da agi. Ngepan enggau kereban nya tadi endang baru udah dianjung Bungai Nuing ngagai iya malam nya. Lansam tu deka nginjau bilik mensan alai iya beradu mansut sebedau iya nya tadi iya masuk kediri tang meh lebuh ke nganta nya dah enggai nyadi enda. Iya nya tadi ngiga endur endur orang nya nulung iya enggau iya empu meh nya masuk ke ngepan semua utai ke danjung nya tadi. Nya alai bilik mensan nya udah dipilih endur iya nya begari. Nya alai lansam tu deka nginjau bilik mensan alai iya beradu masuk ke ngepan nya tadi uhh ninga lansam deka ngena bilik seduai alai beradu dia da mensan seduai bini iya apu gaga amat ah gaga endar seduai. Udah nya dia da lansam lalu tingat jaku Bungai Nuing ke ngasuh iya enda tau enda meri sebilah nyabur ngagai mensan laban ke ngena bilik mensan nya tadi alai iya beradu. Nyabur ke dasuh Bungai Nuing beri iya ngagai mensan nya tadi nya endang iya nyabur lama enggi entua iya tuba ke jarang pansut ngelama tu ti enda maya orang nya tadi bisi begawai besai. Lansam lalu madah kediri deka pansut enda lama ngagai seduai melaki bini iya. uhh Enda lama mega bisi siti utai enda ingat bai aku tadi. Lagi ku tamat tu baru pia ku Lansam. Au pia munggal. Ku tudah mensan ke nyaut iya tadi. Lansam pelalu angkat pansut ke ruai. Ari maya nya sigi nyau deka tempat tanah. Iya lalu tama ngagai bilik sida iya empu. Maya nya entua iya tadi baru ka pansut ke ruai. Iya lalu ngasuh entua iya duduk dulu laban bisi utai ku iya deka dipadah ke iya. Ninga nya tadi seduai perlu sama duduk ga ba bilik besai dia. Nama nama tai dudung pia ku tuba uhh bisi tu aya. Nyadi demalam Bungai Nuyang bisi ngayung kereban enggau ngepan ke dikena ku lusa. Lebuh kenuai wai empulu ke mansut kediri ngagai mensia mayuh ke ruai kin. Kereban nya udah dayung ku ngagai bilik unggal mensan sepiak nya laban nya ari asuh Bungai Nuing empu deh ke ngasuh ku ngena bilik unggal mensan nya alai ku beradu sebedau mansut kediri. Taja pia Bungai Nuing enggai enda ngasuh ku nya tadi uhh meri siti utai ngagai mensan ketegal ngena bilik iya nya. Pia ku lansam bejaku madah ke entua iya. Apo manah nya dong ti pia. Kitai ngena bilik tauka tempat orang. Ni tau enda meri orang ke empu bilik nya. Utai ne dikena kitai malas pemanah sida iya lebih agi baka pengawa ngedi tu. Ukai nya pengawa ngapa nya. Ukai uhh pengawa. Utai ke dulu udah ke tengah panyan atau enda bisi utai diberi ngagai unggal ti lansam nya. Pia ketuba ga madah ke menantu iya nemu ke tuba tu. Nya utai ke deka dipadah ke aku ngagai ti nya pasal utai ke ka diberi ngagai iya nya. Bah nama utai nya dom ku tuba. Utai nya ba bilik kitai tu ku lansam. Ba bilik kitai tu nadai nya salah dadu. Amat meh kitai bisi ngembuan utai nya anang aja iya nadai ditu. Nalah ka kitai nyu begiga ngagai endur bukai tauka nyu bepinta ke nya ari orang bukai kena kitai nya ngulih ke nya. Pia ku tuba nyaut ngelantu iya. Enda aya. Bisi kitai ngembuan utai nya. Asai ke bisi aku udah meda iya. Tambah mega bungai nuyang sigi nyemetak bendar ngasuh meri utai nya ngagai unggal mensan. Pia ku Lansam madah. Ninga nyetak bungai nuyang madah ngasuh meri utai nya tadi. Laban utai nya bedau disebut nama utai nya. Dia deh tudah tuba tu lama iya nama munyi berunding ka utai nya bisi dalam bilik nya ku menantu iya. Nama enda utai nya kini. Apo nama nya nah dom benda tajau baku tauka keresa bukai. Ti bungai nuyang nya udah ngasuh. Beri meh. Nadai nemu ku enggau ga. Ni alah kitai ngelaban jaku Petara. Nya tesigi orang ke ngemataka kitai nulung mandung kitai. Pia ketuba ga nyaut. Dinga saut entua inya tadi dia gaga endar mati tudah lansam dalam din tadi. Taja pen utai ke dipinta iya nya lalu bedau disebut iya ngagai entua iya. Tang dalam ati iya din, iya anang nemu tuba sigi deka meri nyabur nya ngagai mensan. Tang ni nangka pengeka nya lagi au. Au. Beketu tu aya. Ti enda salah ingat aku. Asai ke bisi aku sekali. Meda di mansut ka sebilah nyabur lama. Aku enda tingat ke ni maya iya. Aku nemu nyabur nya sigi teguh besimpan di. Enda dayan ke di sengapa. Aku empu asai ke ingat ka aku nadai ku udah megai anang agi nyintak nyabur nya mina aku udah meda aja. Taja pan nyabur nya nadai ayan dipeda tang bungai nuing tang nemu deh nya bisi nyimpan tauka ngembuan nyabur lama nya. Aku pan ti enda ari asuh bungai nuing nya engka nadai mati ku tu deka nanya ke nyabur nya laban nya sigi pesaka lama deh nya. Utai sigi da bai di hari kelia aku enda nemu ni pengelama utai nya udah hari ni di mai nya. Jangka aku ukai hari apai da nya entui lama agi hari nya. Laban nya sigi udah lama asai pia aku ba bilik kita ditu. Pia ku lansam bejaku madah ke entua iya. Ninga utai ke disebut lansam nya tadi ada bisi ngenung mimit udah tuba. Nya ku. Lama iya enda nyaut jaku menantu iya. Lansam pan sama mega jenuh bedau bejaku. Iya endang nemu tuai nya sigi lembau amat. Ukai semina lembau iya nya. Mayuh iya nya tadi iya ka sigi enggai enggai nyerah enggai meri nyabur nya meh ngagai orang bukai. Baka nya meh nya tadi nya kebuah iya ke ngenung. Nyabur nya sigi enda utai lama pesaka lama nya da kembuan tuba. Engka bisi ka lima serak ke baruh kian. Iya ke bendar nyabur nya ulih niang aki aki iya perepasan nya ari tuai munsuh sepiak nyin kelia. Ninga seduai tak sunyi nadai bejaku dia dilunggak. Iya ke kiruh ke kachau enda jauh ari seduai ke berandau nya tadi. Lalu merening ngagai seduai iya. Iya tu tadi endang bisi ninga seling-seling jaku tuba seduai menantu iya ke lebuh ke berandau nya tadi ngenang pasal nyabur nya ke dasuh Bungai Nuing beri ngagai Mensan. Nyadi tudah empulu engka enda ninga laban dia anyin jauh mangkang api da dapur dia. Lunga tu bisi endar ati deka mansang ngagai seduai iya pia. Nuku ke utai ke dikerandau ke seduai iya. Tang taja pia iya agi deka mending ke saut laki iya dulu. Setuju tauka enda iya meri nyabur nya ngagai mensan. Au nya pulai ngagai Tuba tu tadi. Lebuh iya ke lama enda memunyi dia iya berunding dalam ati iya din. Lembau. Kai enda lembau meh aku tu ngelengka ke duku nya. Laban nya tak bangat ulih niang aki aku kudang ari tuai munsuh sepiak nyin. Ti tak ukai antu ke ngasung ka tanah aku nyerah ke nyabur nya ngagai orang. Tu ka penda engka nemu pia malas duku aku nya. Pia ko runding tuba weh bejaku kediri dalam ati adin lebuh iya kena munyi nya tadi. Meda entuai lama enda nyaut enda beringgut dia tudah lansam nyu deka nanya ka pemutus saut iya baru deka pansut. Jaku tudah lansam tu tadi. Tang dulu agi ga mulut tuba nya tebuka lalu bejaku. Uhh minta ampun ku dom laban ke lama enda nyaut deh tadi. Nemu mega di asai sepi aku ke bah aku nya ke lama enda nyaut deh tadi. Nya alai ke tu. Kira ke terus terang ku madah tu. Terubah tadi ati aku sigi lembau. Ukai semina tak lembau. Tang meh sigi enggai iya ke mayuh agi. Laban aku ngira nyabur nya bangat udah lama penapat dibun aku. Nyau datai ke serak kelima ba tubuh aku tu. Nyabur nya dum. Ulih niang aki kita menya iya ke benama Kudang. Ari tuai munsuh iya ke benama Janin di sepiak nyin. Nadai agi pesaka lama ketuai agi ari nya ba bilik kitai ditu. Nya alai tadi nya kebuah aku ke lama enda nyaut dih. Nyadi diatu udah aku ke berunding panjai dia aku asai ke bisi ninga sanggap nyawa orang tak munyi jaku. Niang apai ku suba. Iya enda ngasuh aku kelalu lama berunding. Tang lalu setuju meri duku nya ngagai Mensan. Laban ku iya, kada enda bisi iya ke manah agi ari nya datai dudi ila deh. Kena entu nganti duku nya. Pia ku munyi jaku nya. Tuli endar munyi jaku niang apai. Nya alai diatu dom aku tu ngarai jaku agi tu. Tang meh setuju meh aku nyerahka nyabur nya ngagai Igat Mensan. Manah ke nya laban iya nya agi bedau semak kitai ditu. Semuti ke enda ba bilik kitai. Pia ko tuba bejaku. Ninga saut entua nya tadi gaga endar meh tudah lansam weh. Tuba lalu angkat ngambi nyabur nya. Nyabur nya dikait ke tuba ba dinding semak peninduk seduai lunggak. Ti maya kibung seduai ke digantung tauka enda, dia nyabur nya tadi endang enda dipeda laban nyau lindung jamah kibung nya deh. Tuba sigi enda ngayan ke nyabur nya sengapa enggai ke dikachau orang. Ari nya iya alu angkat iya ngingkas ke nyabur. Iya ke ba dinding nya tadi lalu mai iya ngagai menantu iya Lansam. Iya ke meruan duduk ba bilik besai dia. Udah nya dia Lansam lalu meri besai terima kasih ngagai entua iya ke udah setuju nyerahka nyabur nya diberi ngagai Mensan. Laban ari ke nyau ka tawas endar dia Lansam lalu bukai guai. mai nyabur nya ngagai bilik mensan sepiak. Nyau tekenyit tudah mensan meda Lansam megai nyabur nya ba jari iya. Apu nama deka bebai ke nyabur dunggal kapa deh nya. Nadai kala ke meda nyabur nya dipegai orang. Ku tudah mensan nya Lansam. Ninga nya dia Lansam lalu nyerita ngagai mensan pasal nyabur nya ke diberi ngagai iya ari asuh Bungai Nuing lalu nambah ke nya awak ke bisi dibun mensan tu kira ka dikena Lansam tu tadi enggau sida sebilik meh meri besai terima kasih ngagai iya ke udah ngasuh ngena bilik iya alai iya beradu masuk ke ngepan iya. Nya ku nya. Taja pia iya lalu ngasuh bini iya nyendia kerengka kena bedara laban utai ke masuk ngagai bilik seduai iya kia kereban kena lansam enggau duku nyabur sebilah enggi niang aki tuba ke diberi ngagai lansam nya ukai utai tai ngapa-ngapa nya utai ke lama kelia. Kita nemu pengelama nyabur nya lah ulih niang kudang. Au iya nya aki aki tuba nya kelia lima serak. Begaut ke tudah nagi wai nyendia kerengka kena bedara tumu pagi nya. Aa udah temu bedara nya tadi dia mensan lalu ngait ke nyabur nya memanah ba dinding semak seduai bini iya ke tinduk. Pia mega kereban gari lansam ke dibai iya kia ke lalu diadu ke seduai iya lansam memanah ke mega lalu dengkah ba sukut bilik diselap lalu ditudung ngena pua kumbu. Iya tusun ti ke 142 neh. Ngetu dulu kitai ok ditu. Nya alai kira kau untung mensan ne kira neh. Iya nya tadi laban uhh tuba tu setuju meri duku nya ngagai mensan ketegal lansam tu ke beradu ba bilik iya nih. Ni enda untung tang ba nya tadi nya kebuah tuba tu ke setuju meri nya laban niang apai iya bisi bejaku ka di ngagai iya numpil ba pending dia ngasuh meri nyabur nya ngagai mensan. Au nya ke kebuah iya nya tadi nyau terubah iya sigi liat nama nya ati tuba tu sigi ngagai meri iya ke bendar. Tang nya udah ninga jaku apai iya nya tadi ba pending iya nama deh. Nyau setuju meh iya udah nya laban apai iya madah ni kitai nemu ku iya engka bisi utai ke manah agi datai kena antu nganti nya ila. Pia ku apai iya bejaku enggau tuba tadi nya. Au angka tu dulu kitai betemu ba ke 142 tu kitai ninga ka jerita Empulu tu. Udah tu kitai mindah ke ujung agi udah tu ila au. Upat dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai. ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda saban nyengena ini inda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, ha! Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu Damu, ya.